Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tasliman katsira. Jamaah salat subuh Masjid Ansor rahimakumullah. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, subuh ini kita sudah berada di hari yang ke-11 daripada bulan suci Ramadan 1443 Hijriah. Salawat dan salam selalu tercurah keharibaan baginda kita, junjungan kita, Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga-keluarga, sahabat-sahabat, pengikut beliau hingga akhirnya. Alhamdulillah, kita telah melaksanakan sholat subuh berjamaah. Kemudian kita kembali nanti akan melaksanakan kuliah subuh, ceramah subuh, yang mana akan disampaikan Ustadz Haji Ahmad Rudianur atau Guru Rudi. Kemudian kami sampaikan juga perolehan kas tilang takmir Ramadan hari ke-10 semalam sebesar 1.149.000 rupiah. Jadi jumlah penerimaan berjumlah 3.213.000 rupiah. Pengeluaran jumlahnya 650.000 rupiah, maka saldo 2.563.000 rupiah. Kami sampaikan juga yang akan memberikan jamuan buka puasa pada sore nanti adalah dari Bapak Haji Indra, Haji Ibrahim Optika, Jalan Cempaka Besar. Mudah-mudahan kita panjang umur, sehat, dapat melaksanakan ibadah bulan Ramadan tahun ini dengan lebih baik daripada tahun yang lalu. Terima kasih. Mari kita bersama-sama mendengarkan tausiah agama yang disampaikan Ustaz Haji Ahmad Rudianur. Waktu kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim, kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dhaharat dahirin, radhiyallahu anna wa ankum wa an jami'il muslimin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita sama-sama mengucap alhamdulillah, bersyukur lawan Allah. Di pagi hari ini kita ditakdir Allah dikumpulkan di majelis zikir, majelis ilmu agama. Mudah-mudahan berkat hadir di majelis ini Allah mengampuni segala dosa dan kesalahan kita dan dosa uma abah kita barataan. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dirahmati Allah, kita orang beriman, ulun yakin sama mempunyai keinginan, mempunyai cita-cita ingin hidup di dunia bahagia, terlebih-lebih ingin hidup kena di akhirat bahagia lagi. Kira-kira sama kalo lah kahandak nih? Kalo pang ada nang balain, biar aja di dunia sakit, asal kena di akhirat nyaman jar. Atau tapaling, biar aja di akhirat sakit, asal di dunia nyaman. Kada mungkin kalo lah, kira-kira sama nih kahandak. Handak bahagia dunia, handak bahagia di akhirat. Apa itu bahagia, hadirin? Ulama mengatakan arti bahagia, hakikat bahagia yang sebenar-benarnya adalah hati tenang, hati lapang, hati damai. Itulah sebenar-benarnya bahagia. Hati tenang, hati damai, lapang, itu pang sebenar-benar bahagia. Orang kaya pun mencari itu. Handak bahagia, lebih-lebih orang miskin. Artinya, bahagia itu tidak identik dengan kesugihan. Kalau pang menyangka bila handak bahagia, syaratnya harus sugih dulu, hanyar kawa bahagia. La, kada. Di susah pun kawa bahagia. Mudahan kita barataan bahagia dunia dan akhirat. Nah, hadirin, sehubungan dengan Ramadan, ada dua musuh, ada dua kekuatan nang handak mahancur bahagianya hati kita. Ada musuh di dalam awak kita ini nang indah kita bahagia, indah hati tenang, indah banar hati kita ni damai. Musuh itu ingin banar hati kita ni pusang, sedih, apa lagi ya? Galau, nah, itu tuh. PA, taungut, hamuk, panas, tegang. Ada nang kaitu kakuatan. Nya handak banar kita ini taungut, pusang, sedih. Karena bila sedih, pusang, taungut, hilang bahagia. Malacong bahagia, biar bingka pecah di idung. Jadi ilat aja mun hati pusang. Ya nang johor enam rakaat tu. Camuh. Di antara musuh tersebut yaitu adalah hawa nafsu pertama. Ini musuh nang harat banar nih, seikung hawa nafsu itu bisi kekuatan mengalahkan 70 ikung iblis. Nafsu. Ha. Apa tujuan nafsu? Mahaur kita, menggoda kita supaya kita hidup di dunia jangan ada nang besabarnya. Hidup di dunia ini jangan besabar. Kaya apa teknik dan gaya nafsu menggoda kita supaya jangan besabarnya? Nafsu menyebarkan berita hoak ke pikiran kita supaya kita itu maumpati akhlak nafsu. Apa akhlak nafsu? Nafsu itu handak nyaman aja. Kada mau nang kada nyaman, handaknya nyaman-nyaman aja. Kanyang, tu kahandak nafsu tu. Beduit, sehat, kena arisan, bini bungas, laki tampan, rumah gonol, sehat tarus, kahandak nafsu kaya itu tu, turuti inya. Jadi nafsu ni mambawai kita menerima takdir nang nyaman-nyamannya ja. Nyawa, jar nafsu, jangan hakun menerima takdir nang kada nyaman. Ujar nafsu, garing tu kada nyaman. Kada beduit tu kada nyaman. Rumah halus tu kada nyaman. Lapar tu kada nyaman. Bebisul kada nyaman. Bini kada bungas kada nyaman. Laki kada tampan kada nyaman. Dibawainya kaitu. Jangan menerima takdir nang kada nyaman, kada nyaman. Padahal nang ngaran takdir Tuhan kawalah bapilih, mun Tuhan bakahandak A, kada kawa bapilih. Jar Tuhan kena covid, biar masker di rumah lapan lapis di WC, tetap ai kena. Kada kawa beliung, kada kawa beliung. Nang jadi kahandak Tuhan. Kahandak kita kada kawa beliung. Jar Tuhan A, A. Lalu kita bila tamakan hoak nafsu, nah, iya nang tu, bila datang garing, pusang, sedih, handak banar lakas kaluar pada garing. Minum obat jam 8 bisukan, kahandak setengah 9 ampih garing. Kenapa? Maanggap bahwa garing tu kada bagus, kada nyaman. Oh, ada urangnya kaya itu. Bisa pian. Kada baduit itu masalah. Nyawa bila kada baduit hina. Kada nyaman, pahit. Nah, jar nafsu. Bila ada orang tamakan ini, ya nang indah banar, kada beduit. Jangan kada beduit, bekurang aja duit kada wani. Betatai orang susah aja kada wani, kalau pina menjangkit kesusahannya. Lalu hina, ada orangnya kaya itu. Bisa pian jua orangnya. Bisa ulun orangnya. Nah, padahal hadirin, takdir Tuhan barataan kadada nang kada bagus. Bagus barataan. Sidin bangaran Rahman dan Rahim, maulah orang bangaran Rahman Rahim meunjuk nang kada bagus, bagus barataan. Rumah gonol. Bagus, Pak Haji, rumah gonol. Nyaman kita menyaru orang 300, mungkin bejarak kawa duduk. Rumah halus pang bagus lah, bagus. Mana bagusnya? Basesapu kita kada uyuh. Bayar lampu teenteng. Mun rumah gonol banar sehektar WC-nya aja. Nah, iya nang ke WC begrep. Saking jauh banar. Takutan. Jadi rumah gonol bagus, rumah gonol halus. Kada usah handak bepikir wajib rumah gonol. Kada, nafsu membawai, nyawa harus rumah gonol. Kayapa kah becari? Oh. Sehat, bagus, sehat. Nyaman beibadah nih gara-gara sehat nih subuh turunan nih. Garing pang. Hei, garing pang. Nah, bagus jua jar sidin. Jadi kena mun garing jangan pusang. Mana bagusnya garing, Guru? Nah, ujar Nabi, panas dingin awak tuh nah, panas dingin. Apa bahasa Indonesianya panas dingin ya? Apa? Meriang. Itu mahapus dosa setahun. Sembahyang taubat minta ampun lawan Tuhan bisa diampuni, bisa kada. Tapi mun didatangkan garing, langsung dosa dihapus. Jadi garing tuh rinsonya penyakit. Tahu rinso? Mencuci sendiri. Ya Allah. Ini hanya panas dingin loh. Apalagi mun sawat dapat ujian penyakit kanker. Mulai kanker stadium 1, kanker stadium 2, sampai kanker stadium 17 Mei. Gonol banar kankernya tuh. Stroke, stroke pulang sampai meninggal sidin stroke. Ayo kencing manis, kencing pahit, kencing hambar, ulu ati, kolesterol, itu hapus dosa. Bala musibah mahapus dosa nang belum terampuni lagi. Sakit gigi. Nah, ada tuh bahari dosa di muntung balum taampuni lagi, nyambati umanya Ahim kah? Nyambati umanya Samsuri kah? Manguya orang kah? Dikirim Tuhan malatup. Gusi bangkak. Ketulangan intalu. Intalu ketulangan kawa lah. Habis di muntung. Ni kena nah, tangan sakit, katur ni bahari ni ada ni tesalah di sini ni. Batis urat asam. Asam urat tuh, urat asam ja. Kahabii kah bahari bejalan? Ka begau kah? Bejalanan banar ai maunjun. Ada tuh tersalah supaya dosa nang bahari-bahari nang belum terampuni itu hapusnya. Am, garing bagus kada? Ada bagusnya. Gara-gara garing di tangan nah, Pak Haji. Allah, Allah, Allah. Nah, coba waktu sehat. Kada kaya itu pang, TikTok. Nah, tangan. TV pulang waktu garing nang ditonton Mekah, Madinah, wahini mahadangi ajan Mekah, drama religi. Coba waktu sehat. Si manis jembatan Basit, ganteng-ganteng serigala, magrib tuh nonton drama, datang garing ham. Ya Tuhan, dah sayang, datang garing, keluarga baparak, ada nang mamalami, amplop gedaguyan, tahu lah amplop gedaguyan? Datangan, mulai amplop nang tipis sampai kandal, nah, koran kan dalamnya. Am, beputih awak, isolasi mandiri. Di rumah 14 hari, imbah keluar kena pulang 14 hari pulang, sampai 10 kali kena Covid. Nah, beputih awak, bagus berataan. Bini bungas, bagus. Bini kada bungas, nah guringan kah nih? Kada bungas bujuran kah bini? Bagus jua. Di mana bagusnya, Guru? Bini bungas bagus, kita pede saruan bawa bini, biar muha kita camuh. Bini bungas, ya Allah. Siapa tuh jurang? Ayang. Beb. Oh, ya Allah, bini bungas. Kada bungas pang, bagus jua. Di mana bagusnya? Kita kada beganangan. Mulai ajan subuh bini kada sudi mampir. Bukanya jam 9. Kita tenang di rumah, bewirid baca dalail ja. Jar kita tukang baju kada mungkin jua melerek. Tukang ojek kada melerek, kucing gin pura-pura kada melihat aja kucing. Inya kada bungas. Laki bungas, Bu, tampan, bagus kada? Oi, bagus, Mas Joko, Bang Toyib, ya kalo nyaman laki bungas, pede tadi, Bang. Nang kada saruan gin minta bawi saruan. Kada bungas pang laki. Hei, bagus jua. Di mana bagusnya? Kadada pelakor. Coba laki pian bungas banar. Ham, dipikirakannya tuh oleh Acil Enap. Siapa imam tadi ya, bagus banar suaranya. Ya. Ham, ya kalo. Jadi suara bagus, bagus. Suara kada bagus, kada bagus jua. Kadada kada bagus, samunyaan bagus gawian Tuhan. Cuma nafsu membawai kita, disuruhnya, hai, pilih nang nyaman-nyamannya ja, nyo jangan hokon kada nyaman. Hokon, hadirin. Tidak ada takdir Tuhan, gawian Tuhan nang kada mangandung hikmah, kada mangandung rahasia. Allah bila menyayang hamba bukan sebuting gaya. Banyak gaya menyayang hamba. Mendatangakan nikmat itu tanda Tuhan menyayang. Mendatangkan bala musibah pang itu tanda Tuhan sayang, cuma gayanya lain. Gaya lain sidin. Bujur ai dilihat kada nyaman bala nih, beduri kaya durian. Umbah dibilak. Tahu lah, Bu, dibilak? Apa bahasa Indonesianya yo? Dibuka, ha, nyaman isinya. Model kaya kada nyaman bala nih, umbah dilihati rahasianya. Oh, ini pang sakalinya rahasianya. Oh, ulun dibari urang gamis bebordir datang umroh. Bagus banar, lawas sudah kejadiannya sebelum Covid tadi. Nya hobi gamis nang bebordir-bordir. Datang, diduitakan kita kurang lebih parak sejutaan. Kainnya bagus, dimakan gin kainnya tuh kada hancur. Anu, bordir, oh, himung ai ulun. Bawa ceramah bulan Maulid, sekali memakai, bulik ke rumah. Gantung ai di higa lawang kamar nih. Gantung. Bangun guring ada ulun bisi anak umur 3 tahun. Duduk di bawah ulun maandak baju tuh. Gugur baju tuh di hadapannya. Di hadapannya ni inya menggambar. Jadi baju nang hanya sakali dipakai, harga sejutaan, kadada nang samanya di Banjar. Diulahnya, ni gugur di hadapan inya. Nang baju gamis putih bagus tadi, digambarinya pakai rayon. Nah, bangun ulun melihat pihil kada. Pukuli kada, maksud dipukul ini. Nah, iya pang. Hanyar nih, mana kakanakan kada baakal, nya lain wali ulun. Wala. Sampat jua naik nih, imunisasi nih sampat naik. Nah. Emosi lain imunisasi pang. Nah, iya pang jar ulun. Sudah ai, ambil ai. Suruh ai bini nih, manapas bini nang pertama. Mula kaya dua tuh modelnya lah bisi bini. Tapas jar ulun. Tapas ai. Sakalinya masih baanu lagi. Apa nih? Bebakas. Nah, iya pang, ni paksa dilaundry ja cucuknya nih. Lalu ulun keluar gang Saka Permai tuh. Belok ke kiri amparah ka Mulawarman, ada sebelah kanan urang melaundry. Kebetulan jamaah ulun anaknya bemaulidan. Sampai pas di muka laundryan, mama lawan abah ampun laundry itu bakalahi. Tumbur. Apakah nang dimasalahkan, mendangar ulun. Rupanya nah anaknya melihat di jendela. Bah, itu guru, supan kadangaran guru. Lalu ranai. Kahadangan ulun datang. Tapi ulun tahu tadi untuk bakalahian nih, dua laki bini tumbur. Kaya anjing menyalak doang. Ada masalah. Masalah warisan. Ujar nang bini, ikam kai ambil warisan ikam di sana, itu ikam ada hak. Ujar nang laki, aku kada maharagu, mama semalam nang maharagu tu dingsanakku bebinian. Tetap pian dapat karasi. Panya materai jua nih nang anu, nang bini. Tapi bujur. Nya lakian walau kada maharagu tetap ai dapat, tetap ai dua bagian jua pada bebinian, karasi pian. Lalu ulun masuk betakun, ulun bujur bini ikam. Biar ikam sugih, tetap ai ikam mawaris, mun ikam mambariakan dapat dulu, hanyar ikam barikan bagi rata. Aja kada papa ambil. Lalu tenang, lalu beberapa hari kemudian clear masalah. Dapat bagian nang laki ni parak 900 jutaan. Cucuk ai nang bininya manggangsang. Lakasi tagih, tagih, tagih. 900-an cagaran baamas gulu. Nah, ulun umpat mambagikan cara mihitungnya. Ada geganjilan 16 juta 300. Geganjilannya dibarikan lawan ulun. Ulun tukarakan Mio. Nambahi dikit. Paham lah pian? Gara-gara dapat musibah, baju dicoret anak, dapat Mio. Paham pian? Itu rahasianya. Dalam hati ulun hanya dicoret anak, apalagi dibakar anak nih. Coba ai unjuk baju, kada dapatnya sengaja. Ternyata mustahil karena mengandung hikmah. Cuman mangaran kita kada wali, kada tahu apa hikmah selanjutnya. Kecucuk paku picik, dibunguli urang, rumah terbakar, laki kada sing bulikan Bang Toyib, mulai musim rambutan sampai musim durian kada sing bulikan, tasbih pagat, atap rumah miris, laki menyebelah, kada sing bulik, macam-macam, samunyaan mengandung hikmah menyayang kita. Doa kada sing kabulan, jangan dikira Tuhan kada sayang, sayang jua, cuma gayanya kaya itu. Kaya kita jua bisi anak, bah, mak, tukarakan ulun pistol, senapang, ditukarakan uma senapang. Mbah tu minta pulang bulan kena tukarakan pistol senapang. Kada dikabulakan uma nang abah. Lalu anak maanggap mama kada sayang, abah kada sayang. Ini otak anak kaya ini maanggap bila dikabulakan sayang ja mama abah. Bila kada dikabulakan kada sayang jar. Padahal kada mangabulakan gin sayang jua. Ujar nang uma jadi unda kada mangabulakan nyawa ditukarakan tembakan, cagaran babintat pulang dahi unda. Kaca pecah, bakalahi. Kada unda kabulakan, kada mangabulakan pun sayang, cuma si anak otaknya kurang, kada sayang inya. Ah, itu kita lawan Tuhan tuh. Ma, tukarakan gula batu. Ditukarakan. Wayah-wayah kada ditukarakan, ujar kuitan unda sayang kada manukarakan ni nak ai. Nyawa mun ditukarakan tarus gula batu, kuhul, kuhul. Allahumma salli wa sallim wa barik. Tahulah kuhul, kuhul? Batuk. Ni urang nah bakawan, ibu-ibu sama-sama rombongan burdah. Bisi anak, bakawan banar, sama-sama handak menjadikan anak polisi dua-duanya. Tes umpat polisi. Maka nang badua ni datangi guru, doakan guru lah, anak ulun si anu nah mudahan lulus jadi polisi ja sikung, doakan guru ini, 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 ini. Minta doakan lawan guru nih. Iya jar guru. Nang seikung lulus jadi polisi, nang seikung kada lulus. Nah, Nang kada lulus nih, bah iya pang Tuhan, sembahyang hajat sudah, wadah guru sudah, wadah urang pintar sudah, wadah urang bungul sudah jua mintakan banyu. Kada lulus. Inya kada tahu pang, mustahil kada mangandung hikmah. Lulus ai saikung nih. Lalu diandak urang nang lulus nih ke Sumatera. Nang kada lulus di rumah ai ungut-ungut mangawani nang uma. Umanya garing, nyediakan makanan, minuman, mamandii kuitan, menyurui kuitan, mamupuri kuitan, mamakani kuitan. Nangis nang lulus polisi tadi. Jaka kada lulus anak unda, maharagu unda jua. Untungnya inya anaknya kada lulus semalam. Ha. Gara-gara kada lulus kalo tadi tuh, ada nang maharagu, nang si ikung ni hilang, kada tahu di mana lagi, Sumatera mana, Sumatera ujung kah, Sumatera mana. Asam kamal kadada di rumah kosong. Baras kosong, lu gua-gua. Nah, sakalinya kada melulusakan tu Tuhan I love you. Tahu I love you, Bu? Bahasa Inggris, bahasa Indonesianya dilarang merokok. Artinya, hawa nafsu. Hebat ja nafsu nyawa ini. Nah, Tuhan sayang. Diwajibakan Tuhan sebulan sehari barang puasa. Gasan napa? Puasa itu Allah mempersenjatai kita menghadapi musuh nang bengaran hawa nafsu tadi. Musuh tu KO. Bila pakai belapar haus nih. Ketika nafsu dicipta Allah, kun. Jadi makhluk nang mengaran hawa nafsu. Ujar Tuhan, "Hai nafsu, nyawa siapa?" Ni Tuhan ni nang mencipta betakun, "Nyawa siapa?" Ujar nafsu, "Ente, ente, ana, ana." Lawan Tuhan kaya itu menjawab. Nah, jar Tuhan bungulnya. Dibalik Tuhan pertanyaan, "Nyawa siapa? Unda siapa?" "Ana, ana, ente, ente, unda, unda, nyawa, nyawa." Mau jar Tuhan, waninya si ikung nih. Ham nafsu tu dimasukakan Tuhan ke api di neraka. Dijarai. Lalu diangkat, takuni Tuhan pulang, "Nah, nyawa siapa sekarang?" Menjawab, "Nyawa, nyawa, unda, unda." Ham, mecal kalo tuh. Nah, jar Tuhan, kada dimakani dan kada diminumi Tuhan sebulanan. Lalu ditanya Tuhan, "Nyawa siapa?" Hanya bersuara, "Ana abdun, ulun hamba, wa anta rabbuk, pian Tuhan ulun." Ham, mau maasi, umbah dilapari dan didahagai. Jadi kita bersyukur lawan Tuhan, Ramadan puasa ni hukumnya wajib. Bujuran nah, jaka hukumnya kada fardu, bisa puasa, bisa kada. Ya kada, karena puasa ni kada nyaman, lapar, nafsu kada hakun, kada nyaman. Kehendak nafsu tu kanyang. Itu kehendak nafsu. Lalu dilatih Tuhan sebulanan. Bukan melarang makan dah jar Tuhan, cuma unda handak melatih nafsu, hakun kada maasi ditunda dulu. Aja makan jar Tuhan. Kena mahadang ajan magrib, maasi kada? Itu gin ada nang maasi, ada nang kada, bersembunyi di higa Masjid Ansor. Minum. Kada maasi tu, padahal umurnya 83 dah. Handak minum, unda kada melarang jar Tuhan, minum halal banyu dingin. Cuma maasi-asi pang, kena aja mahadang ajan magrib, maasi kada? Berhubungan suami istri, halal. Cuma jar Tuhan jangan, kena aja mahadang. Jangan ajan magrib, habis tarawih. Nah, dilatih. Alhamdulillah. Nah, musuh pertama hawa nafsu. Mudahan kita kawa mengalahkan musuh nang pertama ni begemetan. Walau ganas mun diuruk lawan lapar hausnya maasi kena. Singa tu ganas, singa. Ngeri kalo ganas tu. Tapi mun ada nang meuruknya, pawangnya, bisa maasi, bahkan bisa jadi duit singa tu. Kaya apa yo? Dilaparinya dulu, dihausinya dulu. Hanyar kena disuruhnya anu, mau, hanyar diupahnya. Topeng monyet, warik. Warik tu merungkau. Kacak buhannya dulu, kada dimakani buhannya, kada diminumi pawangnya dulu, ya bari maras muhanya tuh. Nah, hanyar, nah, nya mun handak gabin nih, nah, pakai anu tuh, anu kursi roda. Ya, bakursi rodanya mau, karena tahu dikanyangi, dilapar, hanyar maasi. Nah, itu tuh. Hai hadirin, untung bila kita diberi Tuhan umur batamu lawan Ramadan ni, untung banar. Syukuri. Kaya apa menyukurinya? Ayo baibadah bahimat. Pian handak tahu harga larangnya bulan Ramadan nih, mun sudah meninggal dunia di alam barzah, pian tahu kena. Semua orang yang di dalam kubur, yang sudah mati, minta lawan Tuhan, "Ya Allah, hidupakan pang kami sehari barang batamuan lawan Ramadan. Sehari barang." Gasan apa? Baibadah sehari ja di bulan Ramadan. Cukup gasan sangu sampai hari kiamat dalam kubur. Ya Allah, hidupakan ulun, hidupakan. Nah, kita batamu 11 hari sudah nih. Alhamdulillah. Jangan samakan Ramadan ini lawan Ramadan tahun semalam, bedaakan sedikit. Kita masing-masing pernah batamu Ramadan masing-masing nih. Ulun parak 48, 49 kali dah batamu Ramadan. Pak Haji, pian berapa kali batamu Ramadan dah? 70 berapa tadi? 76 kali sini batamu Ramadan. Harus kita bedakan Ramadan sekarang lawan tahun semalam, harus jangan sama. Tahun dahulu kadada manggawi duha, tahun ini harus manggawi duha kita. Tahun dulu kada hatam, tahun ini harus hatam, hatam selambar kalabihan. Jangan sama, tahun dulu kada bertahajud, tahun ini harus bertahajud, jangan samaakan. Dan siapa tahu Ramadan tahun ini Ramadan pahabisan lawan kita. Kita kada tahu nih. Persembahkan nang terbaik lawan Tuhan, tarawih nang terbaik, puasa nang terbaik, baca Quran nang terbaik, membukakan orang nang terbaik. Tahun semalam kadada membukakan orang, tahun ini harus membukakan orang. Nang nyaman-nyaman pulang membukakan, nang tahun semalam camuh makanannya. Harus nyaman. Kurmanya nang pecah diilat, nang sebijinya 6.000 sebuting. Jangan kurma nang ditawakakan ke kaca, kaca pecah. Iya, ulun gigi ulun patah nah. Nah. Untuk saruan tuh karas banar kurmanya. Nang nyaman kurma tuh, nang sekira bila orang mantuk makan tuh, makanan nang nyaman, jangan nang, ya Allah, sakit makanannya. Nang nyaman jadi puas, seapa kepuasannya, seitu jua dapat pahalanya kita. Jangan sama, tahun dahulu anu masbuk tarus, wahini harus sebelum ajan turun dah, johor jam 9 turun dah. Tahan lah. Besungsung sebelum ajan. Kalau perlu sorong nang ajan, gonol banar pahalanya. Kalah pahala imam dapat tukang ajan. Kalah ya nang berabut tuh ajan. Oh, mumpung nih. Hati-hati hadirin, Ramadan satu sisi datang membawa kenyamanan, nikmat, rahmat, satu sisi, tapi satu sisi Ramadan pun membawa kutukan. Apa kutukannya? Orang nang betamu dengan bulan Ramadan, tapi inya kada peduli lawan Ramadan, acuh lawan Ramadan, kada tahu dibasa lawan Ramadan, itulah jar Nabi orang nang calaka, orang nang rugi. Itu orang rugi, kenapa? Inya menodai Ramadan. Sebelum bulan Ramadan kada belatupan. Pas tetamu Ramadan, belatupan. Berarti apa? Inya mencederai Ramadan. Nah, ini nang dikutuk Ramadan nih. Iya jar Nabi tuh, "Allahumma sallimna Ramadan wa sallimni Ramadan minni." Ya Allah, selamatkan Ramadan daripada kelakuan aku. Bahaya Ramadan nih. Makanya bila keluar Ramadan nih nah, dapat keampunan untung. Tuhan obral keampunan. Seharusnya mun Tuhan mau obral keampunan, keluar Ramadan kita dapat keampunan. Orang mau obral minyak, obral dibagi di kampung gratis, tentu kita dapat. Mun nungkar bisa nungkar, bisa kada. Mun babagi dapat. Allah mau obral keampunan, seharusnya dapat keampunan di Ramadan. Kenapa inya nih kada dapat keampunan? Tentu ada kesalahan. Hidup di penghusim penghujan, seharusnya sawahnya basah. Kenapa kada basah? Ada tuh sesuatu. Naujubillah min julak. Ubah, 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 ubah. Berapa kali betamu Ramadan, ya. Quran jangan dilapas. Siapa maakrabi Quran di bulan Ramadan, maka Quran akan maakrabinya ketika sakaratul maut. Bahkan Quran akan jadi kawan akrabnya di alam barzah. Kenapa? Inya peduli lawan Quran di Ramadan. Kata ulama, musibah nang paling besar di bulan Ramadan orang beriman bila di dalam rumah orang itu dalam sehari kededa orangnya baca Quran dalam sehari di rumah tuh nah, itu bala nang paling gonol jar ulama. Dan kita, ya kah? Dan kita berataan. Tinggal berapa hari lagi nih? Sepertiga malah bulik dah Ramadan. Sepertiga dah. Sisa nah. Dan kita kawa mahabisakan Ramadan nih. Betamuan pulang bulan kena. Ya kah? Dan walaupun kita mengaku kada kaya orang alim puasa, kita hanya memikirkan sukses bila kawa tahan kada makan, kada minum, kada berhubungan badan suami istri, sukses bagi kita sudah, itu kita orang awam. Mun orang soleh itu tuh kelas di bawah. Orang soleh pun kada berpikir apa kena makanan bebuka. Ada kita 2 hari sudah baandakan di kulkas, ini malam isuk ini menunya. Malam isuk menunya ini, kita orang awam. Ya Allah, tarawih gin bapilih. Nang mana tarawih nang setengah rakaat ja. Dapatnya nafsu pian. Magin ke atas Ramadan, magin begonol masigit. Tahu lah pian begonol masigit. Magin berkurang, magin berkurang. Pada tarawih hari berikutnya tuh lebih gonol pahalanya. Berikutnya lebih gonol lagi. Cuman nafsu harat banar. Nyawa jangan hokon, lapah tarawih. Kita handak nyaman, tamakan howak tuh. Iih lah, baapa tarawih. Ada nang loco pian dibunguli nafsu tadi. Ba'diyah Isya kada digawi, tarawih digawi. Ada orangnya tuh, bisa pian orang. Ba'diyah Isya itu gonol pada 20 rakaat tarawih. Ba'diyah Isya berapa rakaat? Berapa? Dua. Itu harat pada 20 rakaat. Cuma jar nafsu, aduh sah gin harat 20. Nah, harat pian. Inya manggandeng nang wajib pang. Seandainya memilih tuh lah, hokon sembahyang ba'diyah Isya kah, tarawih kah? Ulun hokon mamilih kada-duanya pang. Jam berapa Isyraq? Sampai kah? Belum. Nah, waktunya kada sampat lagi. Musuh nang kedua bangaran iblis. Ini tujuannya maulah kita barataan hidup jangan ada nang bersyukurnya. Wa qalilun min ibadiyasy syakur. Sedikit banar urang nang kawa bersyukur. Padahal jumlah nikmatnya menyeraput. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Mun mahitung nikmat kada katangkisan, banyak banar nikmat Tuhan. Seharusnya kita ni ahli syukur. Tapi faktanya pang dapat iblis. Guru ulun mentafsirakan ayat nang wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha tuh, bila handak menghitung nikmat tuh kada kawa terhitung saking banyaknya. Jar guru, menghitung nikmat ja kada kawa. Kenapa sampat memikirakan bala? Mikirakan nikmat ja kada sampat, kenapa sampat mikirakan bala? Jadi iblis tuh tugasnya mengganggu kita, membawai kita jangan ada nang bersyukurnya. Nafsu maulah kita jangan bersabar, si iblis jangan bersyukur. Mun dua buting sifat hati ini nah kada kita miliki, syukur kadada, sobar kadada, iya nang hidup tuh malacung bahagia kaya di neraka. Nyaman kada bersyukur, sakit kada bersabar. Ujar Tuhan, bila nyawa diberi nikmat, anu, hadis qudsi, kada bersyukur, diunjuk bala kada bersabar, jangan diam di bumi unda, cari Tuhan selain unda. Kemana diam? Pangkalan Bun. Milik Tuhan jua. Nang paling sadis, cari Tuhan selain unda, jar Tuhan. Diunjuki panas pusang, unjuki hujan pusang, diunjuki sehat pusang, garing pusang, serba salah Tuhan. Cari Tuhan, kadada dosa nang bila digawi Tuhan nyuruh cari Tuhan selain unda, kadada selain pada kada penyabar dan kada penyukur. Doakan ulun, ulun doakan pian, mudahan penyabar dan penyukur. Ini pang alat untuk bahagia. Ada sabar, ada syukur. Kenapa? Karena sunnatullah nang ngaran takdir wayah-wayah nyaman, wayah-wayah kada. Adalah hujan tarus, kada, bawayah. Covid ja bawayah. Semalam rami Covid, wahini kada lagi dah, kada lagi nang bamasker, paling sedikit banar. Mun dahulu, ya Allah, imamnya gin bamasker. Bawayah napa ja, nyaman pun berakhir, kada nyaman pun berakhir. Adalah sakit gigi urang 50 tahun? Kada. Berakhir barataan kaitu. Jadi supaya dapat sabar dan syukur, wayah-wayah diunjuk nikmat, wayah-wayah diunjuk bala, supaya kulihan sabar dan syukur. Mun nyaman tarus, pabila sabar? Sehat tarus, beduit tarus, bini ampat bungas barataan, pabila sabarnya? Unda sabar aja nyawa bini ampat, kadada pang. Unda sabar aja kan luput arisan, kadada pang. Unda nyawa anu, apa nih, anu, unda sabar aja kena arisan, unda sabar aja tecucuk paku picik. Unda syukur, kadada. Sabar itu bila datang bala. Jadi wayah-wayah bala diunjuk supaya kawa mangulai sabar, sempurna iman. Iman nang sempurna tu bila betumbuhan sabar ada. Nah, mudahan berkat bepuasa kita kawa sebuting barang dulu mengalahkan musuh bagimitan nang bengaran hawa nafsu. Mudah-mudahan nang disampaikan ada manfaat. Doakan ulun, ulun doakan pian. Mudahan kita kawa menyelesaikan Ramadan nang sisa ini, behimat kita gas. Nah, kita gas kena amal ibadah. Mudahan jadi sangu gasan di negeri akhirat. Itu ja nang kawa disampaikan. Minta ampun, minta halal, minta ridha. Mudahan ada manfaat gasan ulun dan gasan kita barataan. Amin ya rabbal alamin. Hadratin Nabi, Al-Fatihah. Iyyaka na'budu. Shiratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa. Allahumma arzuqna al ikhlas fi talabil ilmi wa nashrihi wa fi jami'il arham. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikianlah kita dengar bersama tadi tausiah agama.